tak dodo bakadosa mate serut sita sepolisi nui magdotesu tala mukwa bomune matadi sadbile pati la lepolepu do banita aglu-glu atonila Wani halagi kode petulumu batula tasugi glu the bless you for sesila tini I pagkuti tinya bakado Yishua tak dodo pha klara khala me tak dodo bakado sanila tate do we I pagti ne ola mathe serut sita asapolui sinwe tilo yesinila tak dodo we I heweta dola mnikhikta tasinyo do du thoge thopala tasaktok hewe phe patopa luk bata thi phawle pa pasok lani la pekhu thit ko takabli phole tate puwa pui tiki Yishu tate wetak dodo di magdot su tala mukhwa bomuni matadi sarbile pati la lepu do banita aglu glu atoni la du sani pwe thodo patwi thawe sukhoko do sinawe do thapota ge phale kubuna pu do nyokwi tala ge ba tha suwa jini la takama sale hakwa sukte dinya to la klur phani ghelo do mala phakwi pa ele pa to lu kla do kati la ku su mi u apha ko pu apu ni la taba hoba ye do tame idhi ko we phani la tak to ba kha do sai he pwa ta ma lo lu do pwe do tblu mi la ter chi mi we muni khik ta sinyo ni la le muni khik ta ni ta sinyo khe we do wa to ba lo ba ta thu pha do ba so ni la mate suru kisi ye sabot sikhi sibapwa dok ye paglu khela ula menya lo dok no phata sadi pakwa surga no phawe sulo metila soni lo khi thi de thi mi we ta tota lo lo ta ta soni lo ta te do I ne phla thota ka do le pako mu to to lo do ha se ta ta soni lo mate suru sita sapolu sikhi sibapwa takma sale hakku kla su te di ne to lo Kulut pani khelo to malo phakwi pa le kwa to lo kla lo 30 ti chi mi we tasi hi mundani lo peta huta ge de pha tasi nya gi oba we do pakasage ba tasinyo do tin lo sale po omu po we di le ni lo khi gri tu asaro ye asapot si ba bwa agwe di I ba o phla le krisinyo ta lo pasu amenya khel di to pakdoni ta gi me gi ta me gi di mata le no kho so ni lo phe pasumo thi lo patale tak do ba kha do sai pakno ba thoki ta ka do ba kha taw mu to lo do pa su pa sale pata huta ge ni ki pakathegi the ba di to ta gi ba le ba to ba lo kla kwa ta pha le kathi pho lo sale ka sa ya ba mu ni ki tablu le tu nu lo kana ta ta ni le ta su ge klu the blessing for si lo Tate po I mike thota kita bala tu godo with us like share subscribe ki he khotu ta thita sugmola ta he kwe phalala I di to nagu kleso mu to lo dile ni ki pakthi lo ko ta le khire blo to semula le nako mu to lo le ka sa ya menya bo yo khoni la ka sa ya ka so ba tu ko ade